Croeso nôl i chi, na te fori, mi fydd yr Gwyl Ban Celtaidd yn dechrau yn calw Iwerddon. Eleni, mae yna 500 o Gymru mewn allan yna i fwynhau ac i gystadlu yn yr Gwyl Flynyddol. Ac yma yn y stiwdio, mae trefnydd ac is-drefnydd yr Gwyl yng Nghymru, sef Tegwyn Williams ac Arwel Roberts. Croeso i'r ddau ohonoch chi. Braf iawn i gael eich cwmni, a Tegwyn i ddechrau, penblwydd hapus. Diolch yn fawr. Mae yna benblwydd arbennig heddi'n dwrs. Di, dan rheswm, mae pen, fi'n ffwl Ebrill, a mae hwnna'n eglurio pob peth felly. A bywyd chi gyd, ie. Ac o ran y gystadleuaeth yma, dech chi wedi bod yn rhan o'r gystadleuaeth yma, bron y bod hanner eich bywyd, 20 mlynedd, ynddi? Ynddi. Yeah. A lot o hwyl dros y blynyddoedd, mae'n siŵr. O, lot o hwyl, a lot o cyr pen, hefyd weithiau. Ie. Sio dechreuodd popeth i chi, de? Sio ddethoch chi'n ynglwm ar hwyl? Wel, dau beth oedd, oedd na rhywbeth hanes yn y Cymro. A dyma fi'n gweld, ac o'n i'n digwydd bod yn ysgrifennydd neu trefnydd adloniant Clwb y Tri Ban yn yr Hyl. Dwi'n mynd yn ôl rwan i 70 rwan, 70 a cynnar te. A dyma ni'n dweud, wel, diws, dawn ni drefnu bus i fynd te. Mi gymryd cwbl blynyddoedd i gael syniad allan i bobl, ond eis i ddwy flynedd gyntaf ac efo'n ceir. Ond wedyn, ar ôl hynny, yn ddi-dor, da ni bod efo bus yn mynd o'r Gogledd. Mae ag eithro un flwyddyn pan ddari yr clwy tarigenna'n 2001, ddari'r Llywodraeth y Werddon gwahardd unrhyw wyl lle oedd y bobl tramor yn dod yna te. Echos nhw'n glir wrth gwrs yn y Werddon. Mi oedd nhw'n glir oedd yn. Ddes i ar un o'r trips, dwi wedi bod ar un o'r trips Tegwyn. Do, dwi'n credu mae gwmpas i 1981 falle. Ti'n cofio Sian? Na. Fi'n cofio Sian ond ddim yn yr wyl. A beth i di bihafio ar leidio yna. Do, nes i bihafio. Do, es i gyda dawnswyr Prifysgol Abertawe a Jiw joio ni. Yn Cilarni oedd i bryd ni. Mae pawb yn mwynhau yn yr wyl te. Y broblem fawr i gan nhw bobl drosodd. Unwaith o'n yna, maen nhw'n hwcht wedyn te. Ie. A beth yna'ch gysylltiad chi? Pwy ddeth chi ddechrau? Wel, mi newidwyd yr amser ynddo. Mis Mai oedd hi yn y Cilarni. A symudwyd i wahanol lefydd wedyn yn Iwerddon. Ac wedyn yn Pasg dechreuais i fynd. Wedi chi bod Sian, fi'n credu, yn yr 80au wedi bod yn gefn i Tegwyn, deud gwir. Ein tad Celtaidd, dyn ni'n galw fan, dweud. Wel, ie. A wedyn wedi dod i mewn iddi fel yna, deud gwir, helpu fa mas. Mae dyn ni luniau yn dangos fel mae'r wyl wedi newid dros y blynyddoedd. Mae dyn ni luniau dros gyfnod helaeth a dros 20 mlynedd. Chi wedi gweld tipyn o newid, dwi'n siŵr, Tegwyn, chi? O, es, mae pethau newid. Di pethau beth yn aros ni un fan, ynte. Ond yr unig beth ydych chi'n cofio dros y blynyddoedd ydy pan mae pethau'n mynd o chwydd. Os ydych chi'n cael blwyddyn ddim traffarth, ydych chi'n byddwn cofio dim yn hynny te. Ond yn y werfan mae'r enisgwyl yn digwydd o hyd. A dyna rhan o hwyl y sport ydy bod gweddol byth, fydwch chi'n bod yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf o'r gweddol te. A mae'r lot yn ni'n cysylltu'r Gwyl Ban Celtaidd a cherddoriaeth, ond mae'n eisiau gymaint mwy na jyst y gerddoriaeth yn digwydd na, ynddy? Oes. Mae'na pethau rygbi ymlaen, y golf wedi bod, dwi'n gwybod sydd yna, mae'r golf wedi bod. Fe sy'n edrych sgota ar y corib. Ia. Do. Ganol y Cenllys, gofio beth. Ydw i'n hwyl. Ia, ia. Yn yr hwyl, o ia. Ydw i'n dîm o Gymru dros o. Hwyl yn yr hwyl, ia. O, dwi'n trio pob beth yn bethau gwallgo chi. Ia, achos i ni hefyd yn meddwl falle yn bennaf fan hyn yng Nghymru am yr Gwyl Ban Celtaidd yn rhywle lle mae can i Gymru yn mynd yn flynyddol. Ond mae mwy na just hynny yn does, chi'n meddwl chi'n gweud, a mae Cymru wedi'i wneud yn dda dros y blynyddoedd yno. Ond y peth ydy, chi'n gweld, mae enillydd y Steddfod Genedlaethol yn mynd drosodd, a mae enillydd y Rachtys, sef prif fwyl y Werddon yn mynd drosodd, a prif fwyl y Mod yn mynd drosodd. Mae'n bwysig bod pobl yn cymysgu bobl efo'i gilydd, neu da ni'n mynd i aros yn ei hunan, a jyst fel yn ynysig. Mae'n bwysig bod ni yn ehangu'n hunan te. Ie, ie. Ar wel i chi wedi cael modd i fyw yn y cyfnod i chi wedi mynd yna, wedi cystadlu chi yn gyda'r pysgota a phethau hefyd. Ond mae'n hwyl yna hefyd yn diwyllio yna. O, di. Chi'n gael draws diwylliannau eraill, Celtiaid yn der, mae'n dod o Gerniw, Llydaw. Dydy Llydaw ddim yn dod bob blwyddyn. Mae'n ddod yn llynedd i Carlo, mae'n dod lenni hefyd. A mae cerddoddiad Llydaw yn holl o wahanol wedyn yn dweud bob gwlad arall. A mae'r Albanwyr, maen nhw'n dod lawr yn gri lenni, yn gri iawn. A mae gennym ni 6 cor yn dod drosodd i Carlo i Werddon y lle o Gymru. A wedyn mae gennym ni dipyn o bopeth yn dawnsio llynedd, a gennym ni 3 parti dawns. Felly mae yna dipyn o Gymru mynd drosodd fel ych chi wedi dweud ynddo. A mae'r hwyl dyn ni'n gael, a mae Tegwyn wedi trefnu bus bob blwyddyn. A dyn ni'n mynd am dripiau wedi'n wahanol lefydd o gwmpas lle mae'r wyl. Dyn ni wedi bod cyn Carlo yn un y dingl, na chi le gwych, bendigedig, dyn ni dywydd gwych.
Ond dwi'n mynd gwybod am lenni, ynddo fe. Da ni'n mynd i deri flwyddyn nesaf. Dwi'n deri flwyddyn nesaf wedyn. Unrhyw un sy'n eisiau dod, croeso i'ch gysylltu fel tegwyn neu fi, neu dewch ar y safle we ni. Ie, a llai ddweud, gewch chi drip da. Gewch chi drip da. A tegwyn nid mond y cystadlu chwaith na, mae'n ddigon o... Os yna gymdeithas sy'n digwydd? Oes na gymdeithas sy'n. Ynddo, canu ar y diwedd. Dwi'n rhagweld, mae hon fydd wyl y ddwy F. Thermals a thrones hir. A mae'n siŵr bod chi'n gymaint o uchafbwyntiau. Ers yr 80au, beth sy'n aros yn eich cof chi fel uchafbwynt ar ôl? Wel, un peth a ddigwydd i mi. Dwy lynedd yn ôl ar y ffordd i'r Gwyl Ban Celtaidd. Mi ath y bus dorri lawr yn Llanidon Junction. A wedyn, oedd ai cael bus arall o'r arwst i codi ni lan, newid pobl, newid y Casey's. Dylan Cerniw a'i Delyn, trwy dwyddo hwnna i'r bus arall, a dal y fferi'n hwyr, ac wedyn mynd draw i'r dingl, a colli'n ffordd yn y dingl. Pobl yn deud y drefn ac yn y blaen, oedd y gyrwr yn mynd i mynd ffordd amhosibl i fynd. Conor Pass. Conor Pass, a cyrraedd yn hwyr iawn, a mynd yn hwyr gwestai ac yn y blaen. Wel, gyda ni dipyn o'n hwyl yn y fe, ond dyna fe pawb yn mwynhau yn dweud. Mae rhan o'r sbri yn dweud. Odi, odi. Pryd fyddwch chi'n cychwyn am wernon eich doi? Fori, fori. Fori nawr, ie. Cychwyn hawn di pum, bore fori, o'n elwi. Ie. A gwych chi barti mas na i ddathlu'ch penblwydd? Fel arfer. Ie. Penblwydd hapus eto ar gyfer heddi. Ie. A phob lwc i bawb o Gymru sy'n mynd i fod yn cysadlu yn dyfa. Ie. Pent o'n i chi. Ie, ie. Joiwch. Diolch yn fawr. A diolch yn fawr i chi'n dod ar hanes eto. Dim problem. Ie, nes i weld chi. Reit ten, cyfle nawr am Egwyl fach gerddorol. Dyma chi Jeremy Hugh Williams sy'n newydd ryddhau album o waith Alun Hodynot i ganu un o drefniannau'r cyfansoddwr o'r gân werin Gymreig, Cysgad Ef ym Mhlentyn Tlws.